Croeso, yn y fideo hwn byddaf yn dangos sut i liwio adnoddau'r Argyfwng Costau Byw ar wefan Cymru. Mae'r tudalennau hyn yn dod â chydymaith offer ymarferol, canllawiau ac enghreifftiau i gefnogi gwaith eich cyngor. O'r hafan, ewch i'r bar lliwio ar y brig a dewch o hyd i'r tab gwasanaethau. Pan fyddwch yn hofran dros gwasanaethau, bydd dewislen gwympo yn ymddangos. O'r fan hon dewiswch Argyfwng Costau Byw. Bydd hyn yn mynd â chi brif dudalen gymorth ar Argyfwng Costau Byw, lle cewch drosolwg o'r gwaith rydym yn wneud i helpu Cynghorau Cymuned ac Thref i gefnogi preswelwyr ledled Cymru. Wrth i chi sgrolio i lawr y dudalen hon, fe welwch y themau allweddol y mae'r cynghorau wedi dweud wrthym bod angen y mwyaf o gefnogaeth arnyn. Mae rhain yn cynnwys bydd daliadau, trafnidiaeth gymunedol a mynediad gwledig, llesiant a gwasanaethau cymorth, tlodi, tanwydd a mannau cynnes, mynd i'r afael a tlodi bwyd a diogelwch bwyd, a phartneriaethau ac ymgysylltu cymunedol. Dewiswch y themau sy'n gweddu'r orau i anghenion eich cyngor. Bydd clicio ar unrhyw themau yn mynd â chi i dudalen benodol lle mae'r holl adnoddau perthnasol wedi eu grwpio gyda'n gilydd. Mae pob themau yn cynnwys amrywiaeth o deunyddau cymorth, gall hyn gynnwys arweiniad a gwybodaeth, astudiaethau enghreifftiol ysgrifenedig, astudiaethau enghreifftiol fideo, recordiadau o webinarau, adroddiadau, astudiaethau dolenni defnyddiol, cymorth gan Cymru. Efallai y byddwch hefyd yn dod o hyd i enghreifftiau o prosiectau dan arweiniad cynghorau, camau ymarferol i addasu yn lleol a dolenni at gyfleoedd ariannu. Ar waelod pob tudalen, fe welwch ein manylion cyswllt a dolen i ymuno a'n grŵp Facebook. Os oes angen help arnoch neu os oes gan eich cyngor enghreifftiau o arfer dda i'w rhannu, cysylltwch â'r thîm yr Argyfwng Costau Byw. Diolch am bopeth rydych yn ei wneud i gefnogi eich gymunedau ledled Cymru. Gobeithwn y bydd yr adnoddau hyn yn ei gwneud yn haws i'ch cyngor ymateb i'r heriau parhaus sy'n wynebu'r preswelwyr.